o le aso, alo mai o nisini o tātou tāla fōu, o mwhaina tu whātasia lau Radio Samoa. Na whaate ia le to a tele o tangata nuu o Porirua, le whaafua se ia na a fio le lātou whaitu I lo longa o no timunga mamafa, I le whai ungo le vai aso tālu ai. I reporti ma le leiti o whaava māloa New Zealand no lātou whai loai, le ono toi a fia o Porirua I timunga mamafa I le nei vai aso, ai o se vaenga o lo tauma whai e tāpe na anga I ai le tu mālo, talu ai tu langa pangatia no o iai le to tele, e pe o wha leanga ino me to tino ma o lātou whale I lo longa. O le aso to na ina tula I mai ai le nei whaafita Aouli Porirua, ma o le aso sana na tu ina mai ai se whautuanga, o le iai o le lapta inga I le lanu sama mōti munga mamafa a mātatu I le so, le asa unga fualea, whapea ima matangi marolo si le Aouli. I tūla tāne na whailo I ai o whautuanga mlapta inga o ti munga mamafa o le lanu moli, I le Hutt Valley mai isi tua Wellington. E Judge Ford na whaali ai se ungali e iai se vai tafe latala tāne lo lato fale, na mole mawina le mawalunga le tafe ato le vai, ma o atu lava le fale ma le whanua. O se vaenga na la whaamtalaina, le tele o mea na whaaleanga ina, ma o se lolonga au pito I matautia lea I lo la ua mai tau. Ma ona o le onga o afianga, na o la whaalia ai le mo mia le whainga nuu ma le malo. Ona tilo le lei I le toi whaale lei o vaenga ese uma o Porirua, e peo le tanga I lea e toi whaatino ni ngā luenga, e whaamalo si ai tu, matau fi ai le tele o vaenga o ia no whanga mai le whaaleanga ina, ma leo o I tūlanga pangatia. Wa o mai nei I tua whaamaumonga fau o tūlanga o whainumera o tūlanganga o iaita e tai o mālo, ma le tua ngai. Ma o whaamauina ai le te leo se pau o iai nei le vaenga whaupawhai le national, o e o lo tū mai le foe le whainga mālo. I reporti ma le te o whaava mālo New Zealand lo whailo ai e tolu se 10% o whaititi ai le numera I tūlanga o e o lo langolango ina le national. Whamawina o se tūlanga o pito I maua lalo lea, wa pa ua le numero vaenga whaupawhai, I lalo taita ingo le li o Christopher Luxon. Ai wa whamawina le alu I lunga le numero po le pasene o le lango I le vaenga whaupawhai le Labour, ua torsu fitu pasene o maulunga atuai na ilo le national, o se tūlanga o whaalia. E ono se e mai ai mai isi o vaenga whaupawhai e peo le Green Party, te Party Maori, e tau aveina le malo, pe a whai e whaatino se whainga palota I le taimi nei. O se tūlanga ua atangia mai ai, le vaenga ua iai le whainga malo ma le tele o mta upu whasilingi ai le taita inga le national, e whaapea ai suinga o ese inga le tele o whaipule mau na tangata I nisio mta upu. Lea fo ina te enai le Minster Senior ya Chris Bishop, whaamtalanga ilo na tāpenai o ia o le ase e mai e tai le national, ai una ia tā ua e se lau pasene lo na langolango ina pea o le li pale mia o Christopher Luxon. Whamawina reporti o le a whai loa e sui whaipule uma le national I se taimule nei vai aso I Wellington, ma o lo whetau wa ina, le ono iaio ni mata upu e matua I tui whasili ai lava Luxon I lo na taita inga, ma le tūlanga o iai lea tu nuu. I nisio tala ua amatanga solo atu nei nisio tangata e tu ina atu ni teufunga la au, I le nofanga na tula iai se whaalavlave matautia I whaitu o Hastings. I le ne mata upu o whaamawani ai le mali liu ni tangata se tolu. I reporti mai le New Zealand Herald na tā uai le amata leo so suenga le au nanga leo I le amata upu. Ina walongo ina atu le vaenga o whaalavlave tutupu whafua sei po le emergency services. I se tasio no fuanga I Avenue Road East po le itu lai ono le taia o le aso sa. I li poti wo o atu in tangata o whaamanua lia ma o lo I se tūlanga o ngaonga. Whamaunia le taitai leo asiasi o se leo so e whaapitoa ya Detective Inspector Martin James. E o atu lo lato o ofisa le nofuanga ua maliu se tasio tangata au le isi tolua na avatu whaatope le whalima I moto ngā fitinga e na mali liu lava I se taimi mulmuliane. Whamaunia leo I lato ua mali liu nei o se tamaitai mani tamaitilaiti se to olua. Ta ua o I lato e au mau uma le whale po le nofuanga na tupu ai le whaalave. Whaamanino foi leo e iai se li ina avatu le whale mai mō tonga fitinga, ma o lea so, le asonga fua lea, o lo fua e whaatino ai o na tau tonga. E tu sai matūlanga le ne mata upu o whaalia leo, la tau te leo sa ilia nisi o fisota I atu le nei whaalamlave, e le I whaatino foi ni mōlianga I le taiminei.
E o atu le tolu se furu tangata o lo ngā lulu e le nei suenga ma o lo wha au sa ililinga i le so. Ta ua tua oi e uma le leile aso tō nai mai le aso sa la tau te le i whaalongo ina lava se pisa mai i le nei a inga. A ua wha te ia i la tau i reporti tusia i le newspaper na iai se whaalavlavi na tupu mai i lo la tau tua oi. Mai tala i talonga ua toi man malo nei le Black Ferns, le autai tō fito ta mai tai le atunu i le ipu i le vae o le taamiro sanga la kapita i tō fitu i Hong Kong. Ina ua malolo i ai le au malosia au se talia. Na malolo au se talia i ai e se fulma wha i le se fulma le hiva le Black Ferns, ma o le lona wha i le o taimi ua man malo ai New Zealand i le ipu i Hong Kong. I tala o leso e ngā siampini po le finals e tolu si koa New Zealand, e peo na maua mai e le tamaitai o Mahina Paul, Georgia Miller, ma Kelsey te neti. Ma o le tamaitai ta alo le ta alonga po le player of the final na maua e Risi Pouri Lane. Ai moa li ina whailo le malolo le All Blacks i le sue avanoai i le sue ngā siampini po le finals. Na malolo le aua li i a Spain, luas fulvalu i le tols fullua ai. Whamawina o le isi o taamiro sanga le awhatino i Sepania po Spain i le whae unga o le masina o mei. Tato telefon na utu whaatasia la Radio Samoa molo whaafonga anga le nei tu lao le aso, whaafitai whaafonga mai, toi Moses whaapoponga le aso tai au, a mure temi nei, tō whaasoi Tasilima i whatolu amo, Radio Samoa. Na taina a o e o poina u i le siva a o ta feliuliwa i le musika manaya o le alofa ua a mataina pe e te mawhai ta sisiva pea avea o e maupanga i po umalava pasafa amasani a o ta veo ai avea pea o e maupanga i aso umalo uolanga musika manaya a o ta ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea vea oe moa u e se mawhai ea o na sa sisiva pea a vea o e maupanga i po o malava matafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i asa umalo uolanga. I'll always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have wished and for the rest of my life that you be my partner every night?
whakapea Avea oe maupanga Ipo umalava Matafa amasani Aota Veo ai Avea pea oe maupanga Biaso umalo uolanga Could I have this land For the rest of my life That you be my partner every night When we're together it feels so right Could I have this dance for the rest of my life All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. Radio Samoa. Kasilima ivokuru amo. Ole temla wala wanti ala Radio Samoa le nivahingo laso lewo se antia se fulu mo le family u tebo te nei le July lua ai fa Aouli mai lo ma fa fo so le pe wa matan tau pongi sa mai fa fo ai ona o le tinto fa mala ya wa matana tau le lo antu ya fa fo antu le nivahingo le awo e manu ka nei ya fe ngai le antu mga alwenga tu ma fa va lo filima ya ai ona o le ao fa di tole no va ya tu fa fo makwa uli pa au ya le ao ai wo tu ti palasi mai ni timunga I au ki lani so today ya e mo le fa malo mo fa tai le to fa po le telinga ya tia e pe yon ya le to ma tanga mai le town o la si you le me fo stimulate ma antu le wo to ma tai le divango la Aouli ile programma la Aouli Fofogamua se eu fo ile tu la ono ile fiafiana nei ma lo le fe le faiva ma lo le on sai tal sia sa va pela on Aouli masau fo fuanga le tatu tro ile fa un le via so na se ma vai tu nei le lofa e molanga le yo le tua a fai fo ina fe ni si tatu ainga ya o mai ma sani le malanga le maling leo ti malisio fa lave ya mo tu langa ba wai le lo imanta malingo le fa no pai atulo na au fa ma fana yo to loto mo to nganga o fianga ye foi ya ma le vala au le tua I le nei vai tau o le to sanga ya a fai foi na manuia le fai unga o lo vai aso le ale ben na manuia ai o le ale mea wa e fa ngai ti ai ya se manguia o ku fa mai ya e ui lea vi yelo na no fa wata to silfa I lo mo no ai le to no ile nei ya Aouli o le aso mafu o le aso lusa fulu nei le masino a perila pe nei le nava ye so fo ile aso lus fulu malefitu o le aso tonu na le fa mana tu ai le tato Anzac Day ewi o le pa u le aso na ya so lus fulu malima o a perila lua fe lus fulu maleono yo lo no winga la o le aso na ele o le aso malo lo o le a alu pe me masani le aso na aso nei le aso lus fulu malima na le masina o a perila pitai ya fa to a fa mratu tono di sila ya lea so malo lo ile so fua o le vaias fo lo no winga long weekend fa un o le vaiaso e le ngata fo ile ya pupu ko I malisi vaiaso le so mai ai ya pol vaiaso mo mulina le masino a perila lumra ya ile masina o me ya pe fo na ye ta pedanga mo le sauti dala tukba le fo mo karango ko le sauti na e le kai mai ya le sauti na
Ta pena mabao tu ai tātou whanau, au talavou, mautanga tama. E mau tātou ainga fo, i lea sautina i le māsina fo. Mo mole le wha maloma le wha tālofa fo i le ringvaingo le Aoauli, au na pa ia le tua, le vasenga o le au sa le vi, le sa la waina la na folfola le wha i ngona vea so le same vai atunei, tālo sia o lo mau pe le manuia, wa le tua malona finangalo. Ia ma le wha ua wina o tofinga, pe ua tofia i hailo topa ia malo o tau mabalu. Ona lua leo se leo wha tālo wha tu i tabama tina ma tua, e le ringvaingo le Aoauli, ma lo le soifua manuia ma le langi ma, o a mai o lua, o a mai oi, ia po o ha mai o tau ma le tau whale la lang. Whawhekahia o lele i maruru ke le mai le gi ma singo a pelila, e mo ia kau maruru whiolono, ai au o loa ina la, ia wala ngona la vale mawhanawhana o tātou, i le pa i mai fo i o au wha mawhanawhana o tātou tapa au i le lang, ia tālo sia, ua maua se e whaasilinga ai o le deia Aoauli, ia peone i la o kamale o witness mapusua, whamai, o la ua masiana mana mea ia Sarah na fantak, ia o lenga koe popo le ia le koenga o le tōna ia nafi, ia a kousi ngā mea le ring, mi sia la mon me le pua foi le e koe whawhanga. Ia, vantano van toi le sunga le whaiwi au ia whiol tātou, mala inga le mau tobai dang sini Australia, o le whaivuta umatau singa o le awot, ia wa foi na iana fuala. Whawina tāni elu mala inga dai o Tara, siniva tapu soa, ma loa li le whaiora whaiva, ma loa le tawanta. Ja, tanto wanga i anto le malo sio le o lo whenga i foi mga wenga tūte ma whaiva lo whirima i le nei vai tau so le malo la vai anto tole on sai malo le wha malos. Ja, o le aso mua mua o le toi foi anto o le whanau i le aonga, o foi umara whanau i le aonga, po le mea nawa i foi nisi o nana moe umiana le la, e foi le vaenga nana whantanga tafe, e whakanga fongi le isu. Nga ke a le iwa ver koe manos nga uma nga wheo le whangoi o i le aonga va ai le tū i lunga anu ma le atom le remote to TV vai o whanau i le vai teimine i ua makua o whakaikai umaka miki mea ngai saulunga le YouTube koe ngā mea ngā le whakanga mai le whakanga ngingivo le ulu whai mai anu te tala mai tua le whaitoa le potu po anga me pepelo ngai fai kongo le poku ele leia le baku kongo le poku mano lo ia po le potu aifo ia nga eva ile i po ana me onga nei fai awa a fai ngai fa nga laptop ele ila se me lo ke so oi for ke fon ele leia no kango e vi sir ke fon fai se kalar ko ongo baku le lo ke fon lenga le fa na vo le di vai ta sole o sa le lo teknologi wa masa sa vo ma pepa ale aula ki nga ale sasia kwa ya makako ia malefa malusia kwa ya vantu ila onga ia lo pepe silfa ma il fulu le ding vita ia mai se le fa na wich ia tanto mantala tanto matua e ko nga fulu fo ile le lua ko wa so ko malos e volar ko nga fulu e lua va yeso o nga la va fa ka pepe ia ma o lo tafe pele isu le fana ia o vaenga lai, tauna tanto mantala, ima tanto manga whangawhai, ina ia wa ai le leo lātou soi fua mano no ina. Ia a maula whanua e awe le fua mai le lei, ai a whai o ngai mawhainga e fua i ngā le whale, ngai kele le penadol. Ia, o le kamanga a whai o fiva, wha a kofu i lano le paipa. Ia, lua mingu ke kua i lano le paipa, wai sau whafa makua ma ngai ar ke o le fiva ngā wai. Ia e to anga inu le vai Aouli, ia ino sina vai malu ina ia fa sa wai la lor ka ko fifa ia lele e faisio nga so le winga le ta e pe ona moli mawina il fa ngol veso ai me se ile la mo ai Wellington o le termine ia lo fa pe mai ia se foi e se fa matalanga o lewa fa ala wiloa ia le state of emergency e pe ona tali ni si timunga te tele ma timunga mamafa ile la mo ai Wellington o lo ta ua mai le fa matalanga au tau sa ili ai se tasi o tama le sa le loa mai i se tasi fo pi tono Wellington ai fa mai le fa matalanga faisi ma wai o le mafia o le sua vai timu le na palasi Wellington e mai tonu o se tu la i Wellington
o le sa palasi ai ia le sua vai tim. Fitu se fulu ma le fitu milimita ia le mafia ma o le mafuanga lea sa lolo vai ai le tele o afui. O no fuanga i te tonu o Wellington. Mese lava ia le ai tu tonu i le vaveao lea o le tai au ana leila. Ese mai ai mea, le tūlanga sa iai lea so nafi. Ia maa sa whapele o nanga ia tuai ia le sosoani ia le fui mu, ia ma le au la vea. Wala au tusa le ma le se lau lima se fulu, pei ona ta ua maile i tonu o le lau mua i Wellington. O le teminei o lo tau sa ilia, i le pitonu o leo Karori, ia se tama sa whapele o na leilo mai lo na mota i le tai au ana leila. Sa no leli pule nu o Wellington leli i o Andrew Little. Ia ele i maito e latu te le i vai mua mua. Ia se tūlanga whapea i le lau mua i Wellington. Ai mai se lama. Ia le tua inga timu lea o lain te tō wha i le pō. Ai malama me le tai au pe le i au lere. A lau au pe o pea ka konga fua ma ka ko afu. Ma ka ko moenga. Ai le afia fiana sole le ma lo sio le saviti tai le topi tonu a ole Aoauli ana fina wo moto na ifa solo mai le afia sole ko fa lo ngo kuifa pakia paka mai le fa malam le ma lo sio le savili ana ya intanto lo vai nei au kilan a intano faila ya Wellington ya le tele mano no I no fanga o le sa fa ta ia ma fa la ngaina le lo longa ile so na fi mal ta ona la. Ja, pilauna sound o mai ai le sunga le ia pulenu. O le tūlanga whaante ia nei whaante ia le totel. Ona o le tele, o no fuanga ua whaalenga ina mene i o lo longa. Ia ma ua whailo mai ai lai pe ona uta ua stimi o sola, ia le state of emergency, mo Wellington e antoa. Ia mai ai no fuanga fuilele maula la. O le ua fautuaina, e o ese mai tangata maula tau whan. Pe ala talata i le sami, ia pe ala talata fo. I me ia olo ia mo alava. Ia e misi lava tātou vai tafi. I le aso nafi, fa mai e lua states of local emergency. Le sa fa i loa mai. I le pitonu ule o manu watu, nga i Wanganui. E le ngata fo i lea o Wanganui district, ma o Hura ward. Ina ua mai ia le palasi e o timunga. Ma le tele o le solo. E pe ona muli mawina le i le po ona po. Ia ma le tai awana le la. O le fo i lawa toe au mai i Malaysi la pta inga lea o timunga mamafa mo wairarapa i le tau le lua i le Aoauli nei. Se i ria le wale i tūlai sifuruma le lua i le vai wanga o le po ana nei. Ia, tātou tau whai te talo mo nei o tātou a inga wo me masani i le lau mua i Wellington e misi lava i la tau o lewa whaalanga ina o la tau whale. Ina ia iaise no whanga e mapuane iai. Ia o le tau sa ilia ia le fo itama e peora ta o mai le tātou li poti lea. I le rivaenga o le Aoauli a i tālo sia. O le anto e vaveo na maua i a sia tama e le io iaise tūlanga. Awane io iaise tūlanga e mai mawailo na soifua i lo longa e pei ona ta o mai e tātou li poti. Talavanti a miu a mosa i le dei a Aoauli, e lagan tau i leo so ia Terence Hankin, e ma le aua lea foi Crusaders sol. E sele mea lenga whai ai foi. E sele mea lenga whai ali le Western Force ia kia o kouari Crusader vai. Ia, mea foi ali o la waka atspuru wani e whaka sauka alo ngani mai oi ifia, i Western Australia po i ngai Perth. Ia, ele se mea mawhai. O le ale kele sa ukala i le whale kongo le Hurricanes, i le whale tonu i le awa matai. Ia ongo le e ngā pākia mā whākia. Ia nei o tātou uso a inga wo me masan. I le lau mua i Wellington e a tuala tai le ota malir mai ava Iron. Nino te o seloi, a siwa uanga oi oi. Lolo fa a pe e ua loi loi. Suiti sua mali e pe o se poi. Siwa uanga oi oi, lolo fa a pe e ua loi loi. Suiti sua mali e pe o se poi. Aue, la talu
ha o te aluina uta I moto o tualo uo pisa e su e mai so ufa amalu mai nela so ia e te alu fala we natalu pelupe awe tangi tangi awe olo tolea tauina fa apea tauina fa apele pele minoi Lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafu aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fwoi o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafu aisau top up ale Digicel. Pe lafu ai fwoi sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Sweet love follow il vai por le malo ma la musica fa neon po come che io le topian wa pa sweet love follow il vai por le malo ma la musica fa neon po come che io le topian wa pa se kamane pa ai fa makui kui baba ai la pa people wa mama yo lo ka fui e pia e fusili mai pole ala ku kale sa fai o ki ka ki mo ku te le kai one ngako a e amaka one umanga wo foi mai ai si la fa la
se koe kaua ngau Se wa ai au fika ngala masau Sa o ai no la ia poke mai Ame ese na kingi po o ai whao ngā mai le mawhau whau Sui lau whaalongo Le vai vai po o le malo O le musika whanei o le po O maki o le tōpe o pa o Sui lau whaalongo Le vai vai po o le malo O le musika whanei o le po O maki o le tōpe o pa o Lalo feo feo a I makangaka Ai au ale wha sau siri au e pai lo maka E ke mano ama e awa awau feala o kangaka Ai lesi wa ai mai a ua lewa o o Palo pala I le kama whai a I la kausanga kausa I kau apaka Ai saula ia ua lava Siri e le ku e le whikau la whalango Le vai vai po o le malo O le musika whanei Janga mai le toa bandi le divango la Aoauli ina ua toe luse fulu ma le 5 minute. Ora talo le July tolu na e whafunga le so tonga o tātou tala e pe on the tāpena mai ele vango telefone wala radio Samoa. O tau fu le divango la sona e saudi mai tāpena pena o la le e mawhanawhana ma le e malulu o lau tāvali. O a maisa lu timu o lau tāvali. O eva ia tu ni leina voi e lau teo ata telepe a whaamingoi ia mo meo saluki mo lau kawa. O le laingaranga, ngai whai mai, ko I kiki ama o siarki o ka kele o lau kawa I waipa o lau ta vali, e mafua mai, o koe a papa I leu a mea ngā e le kiwaka. Wa lewa na te tauna whai e sau ngā rue ngā lofa, e te harue wha tau mini waipa fo. E sui ei waipa o lau ta vali. Au ngara pipi I ara mea fo. Soli. E makua peia e leise mea ngupu lau ka vat. Ai ma o sia no ala. O lo nowi. Ke le ale singa ruenga koe whai iai. E lea lau a mantana sa wha tim waile nei vahengo lau. O a whea lai sui ei waipa o lau ta vat. O a whea wha le le iai le ea condition o lau ka vat. O a whea wha le le iai ia le tūlanga o le ea mawhanawhana ma le ea malulu. O lau ta vale wa o mai lo foi le vai ka ora ka manuru ele am se ka ko e ko e fia lu ko ka vale ale manuru pe fa mai e sa ko lu o fuma fa e ke fa longo ko la vai o pu isu se ko lo mo tam tamai e pe ya ole ku ko ngor fulisan malu o me la ale ta we on ta to manga fa nga fa tu langa ia o le won ta tu lan ta le vai ta o le ta malu lo man telefone o le ti munga le fa masa Inte tawa. Ja, ona e saun yuni mamau. Saun yuni ma tā pena mamau. Ele leia le ko me o ki munga saun mamakangi manolosi. O la he saunga le mulo maunta po lo lawa. Ja, e tala vantu ya ila tuwi o le mafuto mai nai Wellington. Ja, Victor Pa. Ja, o le mafuto mai la Wellington. O amilito pitonu. Ele o afaina o tau I solo. Ja, malo longa fo I male mafo timu pe ona ta ua ni te solo follow le graph before you Italia sia opo le mauto mai na California e America ia nga ai fa marka ko mafu ele ngalulu I Samoa na leila ono te simalua ia lona mano si utile mai lo po le lonto a le fo ile mau ia ma lawele ele o tanto tuli patea fa malo atu le rivaingo le Aoauli o le jampe pena mamau e ke mawai le mele le
ai o le me foi le le ku wa se longa o mai le fa le tot ia ke ko yo so ia o bo me o vai i o kuti ia la le sia me la fai ele ise me ma fai va talo va tina utai America ele tu finia kinese Marina ia va before ia le tu iloma ma le Marina family le ma futo mai le vai ngola wo ni tanto por galambe fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau mua mua ta milo e muli muli tau tau upe va e tasi ai fa e tole lau lau timu ma ama fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau mua mua ta milo e muli muli tau tau upe va e tasi ai fa e tole lau lau sole alipea e se malo le alofa e che vai mai lava e casi alla cafasa ai che fama kakasi mai fama kai pepe soso a cui io kumanga oe e malo e te upe va e tasi pe e te tau fa lili ua e laki ua le ai sau pulu tasi se mano e fanga oe fa amisio kalinga fai tasi fai lua ua lava fai tolu fai fa ua le aga timu ma ama fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau mua mua ta milo e muli muli tau tau upe va e tasi ai fa e tole lau lau Due fa atamaia, le tele o me ai, e umana e ai, e sola mamao. Wa uma fua lau aina, fai ai lau breakfast, lunch and dinner. Ai o ti ai mato, alula awa ke questa e maua ai lo iunga. Ai lele maingei, pea oe ke moi aole si fiolo kuluku ole pue oe ai kungu managai alo lo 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 ai gai le fa ali fulu timu ma ama fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau mua mua ta milo e muli muli tau tau upe va e tasi ai fa e tole lau lau pe ale alofa pe ale popoi pe ale kaele pe ale fefe pe aga apo pe aso ai pe a fai kala pe a kaula malama timu ma ama
Si Fofogamua o tamba tuai o le kolisio a vele le divai o la lima vivinga o le nofu tu maui yaso ua mavai. E o tele mai roi e po to ye se tatu nofu tu maui so se a onga lava i Samoa. I le divai tau o tutoe. Ia pe a fua tu ye tau sanga ua mavai. A o le mahali e fui o tala o mene i o nofu tu mau. A o le mahali e fui la ia e lau kama. Yo, ila kamba il mako ai. O so le mako fali. Le a kose 5 kilomita le va ma se kasi koris. A o le mako o va ke le la le uska i la kamba rea. O fai erko. O le a avelanga sunganga. E fa ngofu kuma. Yo. Kusa la le mali. O mai ka meki mai ngo e mamau. A o le ngofu ko mawarka ka ngofu e kongoro ule ile a ya e mafu mai onga o le makwa mafia fia o le kamale ya zala ngofu mo mafu soni ya makwa ke le ya le chef ya wa le kong Inspirational wel pas ya a fa yo la va ya me ai foi le ngofu kuma o lo ngovi ya la vai la ki ko mala ka ma ar me ngau ke aka kai loi ngisi ngo fukuma ar me maka ki nga ile ma ko wa piko e ku er ko risiko ai ko ngo fukuma wa marka ka ngo fu ele a ko se 5 kilomita me ye ida ya ar me la ki aka ya sola ya wai ele me vendanga lo ya taita
o le waka ngofo ngi makala ngofo ile le nei New Zealand ma tatala do I me ele mawhainga e wherua I mao e lunga o la awara keli io ele mawhai a e haru ke savali ele mawhainga e haru mau usau fasila awa a maua o ele leo la kena ala aku malau fasila e pauar kala leo feme ke alu e malau fasila a e whai aku ye e ka ile mai le voile le pea o so mai au a whamil kala leo ai fa fela pe a ke wa ka os kanga ka ke le fia o la na me la fa nga ye la la unga kus e kus o le afo o le kulanga foi le afo e le sanga le mo tanga tala hotel o so le kala ngoa ile la au e ke sa vali mo o ngi usila ai no fo mo ma fo ya sola awa o mako el kimi o ka onga kai ile onga le onga kulanga mo soli ko kiki le isa so fa laile ele misia lo watu ma va kula usape se kulo fa funga angale tunu o te lo fo le kele anga ko lisi samo e tau sanga ua mavai ya e ava kula usape ia wai o lor kimi fa mai ka ko o e se ferka ko ngarwe ia onga keu fa le ia le o ngai o fua on ai kala mali e fo la usa pelu lenga ka ai ku kongolo i solso ia onga ela la alola ia le yo ai a makalo marngarwe o le mela te fa yetu ia sorna ele ifa pea nga lu la kusele o leo lunga le pasifa mai o mai uma o ko ngai la longa ko fuma sapet ele o mafa e yo ka ko mafo fonga ngame ia wai sia ku kupungi ni ve singa mangi misa ai fika ngo fiengi singa me e kele nga vevesi il makiki ka fa longa ia wasana la solo ka popo ngai au faifa ko o le mele o le lima foi le lima ke I mei o afoi o mo meo ngai sia o ka fa longa ko ia sola o le lo ko ngofo mo ko ma fo kimri soli o ke fa ia ayanga ye kongo ka ko kula fongo ilaso ia o le mala ma foi mtanga luenga o le na vaite o le alanga o ko mikia o nga misia ia o nga ye kulang momu ia makolisi fo isamo alanga o ko miki mo sape ia o ko sa sailva o ngofo mo ma mo va pe son fe e pe anga va pe o le vai kai milalingi ai koe masau I fo se silungo se pasi ia pe masau I for kaulanga ma se saperu oka e kele me lo kai o inga ai koe kinga inga koe inga ia no le te leo le suinga marfa maluin o le tula fono le wa ye le ri vaita ia nga ka fa longa fo iska mo le pepela ko ia sa ngo fuku mau I or kolisio Samoa ia masalo la ko ia nga kele nga umai me ai fo ia le kolis la uama pescasio e toi no fola mai toi ma fo ia yasu a sole makiva ia wai ele ia se ka ko nga fanga o miliongia e ka ke fanga uma mai la ia o le ka fa so al kupe e va talo va tu ia fa le po tu yala ma lo li va le po ma lo akulika keri ki pas nga pa wala ka menga fa o le alu le onga sa u fa le pas ele ma venga ngalo ya ele ka koma ke ki kwaile nga suia e fa ma ke ki o ma ke ki vole le fa tawela lava le ma ke free ma ke ki o ngofo mo ma fau kuranga ma ke ki asola se o ke faia so le peia o la ke alu kongo voile le o se kongo se keipo kongo se anga ile pongi sa a mi se ala le la kala o nga kongo voile le ma ke ki ke le lo pe aisha la ye me bala fo ye bala ma ko o la nga fa nga kasier ka nga ka nga marsi ma nga ye nga ke faia ko uma ko nga su e konga ele ma venga ma wa pongisa eu ingafo e ko nga me voile ko se ku wala onga karkas ai o fale e o fa kasiela wa onga e mala o fenga dwen ele ma no sio mo ka fa vale
ai le vavel fale alu fi se mau ma lu se fai le sak ia wa pi o le ngai o nga ka ku i le kele o le asu ka kauanga e rua ko le fale ia fai singa ma no longa ia o nga fai le ia le o le sak ia wa o le saka mai ai le so nga fu e ka wa le so konga e saka so a le misiluki ia o le ka ko au fai palang ia a maungi ngai kalo lele a maua singa ufi ia wa manga ia ken ia sa i fa mangai mangi yokai nga vai kai le me lang fa ko ale me ko fa ko chale ole awari ie e ngongo fo ia kai ka se i a farfa ke o fo pasi fo le pasi fa mai nei le kum ia sa u le pasi la ko fa mai o ke le fie la pasi la ia sa oli o eri turn sa ele vai ke mingai ka un mol me ka o musika e ka si ale pasi e patu mai no o ke fa ko le kai ke nga pasi le pasi le sa mai le fio anga le o fe tanu ma pu ia pie ka voi le pie ka mo nga vai le lang o le pasi le patu i la musika le pasi ia ele yo o mai ngai le ke min ka se ia le la o pasi oi malo le nga lu e malo ka fa
Talafalava malo le soifua i le amatanga le nei mai aso si mai lau whaafonga i talafou o le Radio Samoa. O whairoa le whale pae wanga i atu nei o na sui i Pakistan mō talanoanga o le while mū e ui ele i whaamaoni ane whalawa i tele Iran o le aiaini o na sui anga i atu i lea fuafuanga. Wari putia le CNN whamtalanga Trump e whapea na whana e le Navy a Amerika se waa o loo iei lunga se fua a Iran. Wa amata nei se suenga le militeria Israelu i se ata sa whasoa ina i lunga le social media wa whaeroa nei se pita Israelu o loo ia whaalea ngaina le whaatusa o Yesu i le tu isaute o le panona o le whaatusa i le teimina whaasa tauro ina Yesu. Whairoa le Israel Defense Force o le vaenga le puipuinga Israelu o lo vava ai le mata upule nei e onga ma o ngā yoinga lea fita ua le talawhea ngai. O lo whaabo peona si itia le tau le suau u le Strait of Hormuz a o lata ai le teimi e whaamae ai le tau whinga o whitawinga e pe o na maari rea umaiei a Amerika, Iran ma Israelu mo le umi e lua mai aso. I Iran wa whaeloa stasio tangata whaitu la fono si nia le tunu u le BBC e le taitai o no lato whaamatu watu le whaatuntunuina po le vainga o le Strait of Hormuz i Zaisi. Whai mai Ibrahim Azizi o le lato lea ia tatau ma o le a whaia Iran le whai unga sao e au fiai ma le whaatanga ino wa e pasia nei lea o ngā sami. Na ia whaeloa fwoi le au lato whaofi fwoi se piri le palemene e au fiai le mata upule nei. Pailo foi a sisi le whaataranoanga lava lea o loo lātou pui a lātou lava i a tatau mai whainga wha malosi a Amerika. O whairo foi i tustusinga le BBC e fōringa o loo ieini whaailo ni wheese inga i te tonu lava le militeria Iran ma le whapolkiki. Ta wātangia lea ina wa upui e nisi le minista o le vae whafole a Iran o a Pasa Rakji ina ua whaiania na whamtalanga le social media e whapea ua tatala ato atoa le Strait of Hormuz. Whai mai nisi ofisa whaasaralawi Iran tusa o lea ua tuua i lava a Rakji le avanua i a Trump na te fola atua i le rarolangi o ia ua malo i le taua ma whaamanatu lona manu malo. I Amerika whamai ato o walu tamaiti mai le tasi tausanga i le sefulu whātausanga le matatua whasio tia se whaalawalawa na tupu i Shreveport, Louisiana i Amerika. Whamai le BBC o se tangata nanga i ane ma se whana, ta whana i tangata ato o sefulu ma sola ese ai se taawalenga o ia, whaitu ringa ma leo ma whasio tia i loa. Ta ua leo lo o mawhatia nei a ingo i lātou wa a fia o nei whanau, mai se fo i o malo le malo ma le community a toa i le nei whaalawalawe. E leo whaeloina mai e leo i le termineisu wa foe ua maririu, aina ta ua iei nisi o tamaiti ua a fia e a inga i le ua mliu. Le eswa wha ia Shama Alkins, whai mai le pule nu o lea whaetu whato atu la i mai leo se whaalawe whaapea i lo lātou pito nu o Shreveport. O nisi na manu nu o lo i le wharamai ma tālo sanga i nai e leo ia tālo sanga mo nei a inga ma whatia. E talitonu leo o lea na whaatupuina le whaalawe e nā o ia lava na awa iai o lo o wha awau suenga i le nei mata upu. Wa fola le tautupe Australia o Jim Chalmers i le vasenei e whaitau miliona tangata whainga ruenga o le ama whaina lātou mawaina se wheso soani e awhetala Australia e to e se mai la fonga for tax deductions. O li pitia 9 News o lea whainga, o le a wha au fia le tū la fono, ma o le a amata wha manu le lua whelua fitu po le tausanga fau. Whai mai le a sefe ai fo i le taimi ma le mau ngā ruenga wha atino, ma le a manui ai le tūsa ma le ono tesi ma le 2 miliona o tangata whainga ruenga. Ta wele li potero no winga, o le a le toi mana o mia tangata e tu ina atu wha maunga po o li city, e o atu i le awheta la moni tupe na wha alu tau ngā ruenga po work-related expenses. E ta ofi ese le atunu i le nei wha aninga le li te utupe, a tādi ai le isi la sanga e soso o ai. E mamawhati munga wa a fia i weringi tone e meisere o ngā te tonu o le a ai, ma ua fola ai le a o fia o lea wha e tua New Zealand i se polo inga o whaalawe te tupu wha fosei le state of emergency. O wha ngā soro sa i ringa o se ri mai Karori e talutun wina o lo misi au iei lo longa i le wha e tūlea, ma ua wha i lo fo i le wha ai tau, ua talawhea ngai lava nā ngai e se mai tangata mai no whanga maola lalo, ma wha ai tū o lo vaia, mai te tauna wha atino le tūranga i te tono le rua se furu wha ai tū la o lumanai. O wha ai tū e pe o Wairarapa,
Tararua, Woodville, ma Hutt Valley, o lo lapta i timunga mamafa whapena fo i mamatangi Malalosi i Wellingtone, ma Marlborough Sounds. O fautu i naire whae tete o tangata mamata i tū, talalata mai o wingo le tau i rea whae tua New Zealand, i le amatanga mai o le nei wā yaso. Tala nale Radio Samoa, manuia ngā ruenga le awhenga ia. Le dawa whafunga le turu i se o totonga nau tātou tala mai e turu o le Pasifika ma le lalolangi pe o na funga dātu ma tāpereina le whaltua i Miriam ma la toa pomari le nek fo i vaing o le Aoauli a whine misi o lam whiona to e urātu i le tulai wha i le a fia vinei e mo tumnei wha talavantu i mātu alanga te leo le whana wa onga lau tu ua onga i le nek fo i a sunga fua wha timu ma lo tamaiti le ona sa i le onga na mai le aso mo le onga sa e anu i le onga po le nasa e no foi le fa le leifa ma fu spa tono le tavale a fai wei su le timu sui ofu a onga fa mango leilo ulu waini o ofu mango mani au ofu e te mafana fanai ona fai leo sa koma fai sa mea ai moto e siaki au mea onga i le nei fo i vaenga o le Aoauli ala venga nei le tātou talo le tau mo le somla so anta mo au kilani ma Samoa e peona una bailea ele ofisa o le va ai tau. O le sofa mai tolu va vasalo i wanga e ono yei fo ia nei wila ma fai tili ato ai matimu aisa inisio no whanga sa viliangi mai le so mai le tu i matu. O le mawhanawhana o le emo au kilani sfulu maleiva tikeri o le malu i le poana ni se fulu tikeri e ngoto le la i le toi se fulu minute le tulai ono i le fiafiana nei. O le vainga mola so antamo au kilani o so ane le lai le toi se fulu minute le tulai fitu ko mai o le a waoa ya mai puaoa fu inisio no whanga ya ma o le a whapelea o wantu i le tūlanga tau au i se teimi o le tai au ma o le a tau uluwa vasalo i fo i nei wanga e ma tele mai inisio teimi o le tai au o savili o le whapelea o nani mai le li tu i saute whiololo ya le malosi o langi mai teimi o le Aoauli. E wa talo whantu ai lo tātu o taro i Samoa lo whafugamai lunga o le tasi o ono tesi ma le tasi whamoa la Radio Samoa ma lo le ngā lue ma lo le whai o le whaiwa. Tātu nei au kilani maratua nai pē lau le tio lau ta vale ya ma lau le tio whanongongo i le whane anu le maa pe palaka i le palaka ona o ngā luenga o le pou lua vai aso lo whanga solo mai le vai aso ni sing vai atu nei. O inga nei o le tamo Samoa whamai o au suo savili o le mata o polu savili mai sai o lo vitia i pēr Samoa mai au mai au matimu e a fia i le tuno i nisi o taimi. E jai o le talo fia e le se fautuanga po se lapta inga o wha maalosia mo lau whanua uma o Samoa. O le venga nei mo le sofa mai e matele ina le lei winga o le tau se i vangara aina i wila ma whai tili e vaenga mo le lunga matimu e ono feo lolo le mafa ai popo. O le venga mo le aso ante amo Samoa o le ato ulu va solo aina i timu. Tulanga nai pere e winga o le tau i le soma le aso ante au mo i tātou nei au kilani e whapefo ia lo tātou wha sinamanga i Samoa wala wale no fsile fia le pa ia e ma le manu fo i siu tātou tano i nau iwa minute o te ai nei le tūla e tolu 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Kature lang isa inimay.
pe ue tu mai la mama i ro lima o le aso te wina le pine fa le ai lo ngana e mana tua Vivianga mai Spawn Breezy Maji DJ 651 i le riva ngola Aouli e fa no fi mali e fo. E ala sa wala kimu mara sa vidi manu lo tonu au kila ni dei. Ya ai o ngalo ye tatu talo sanga na yu tatu to ai ngai Wellington. Michelle Avano fanga ye lo o lo vai. E mano fanga ye sa solo i fo ile ye al palapal. Ja, toi fa ma John Jolo pe la ulitio fa longo ile ta vale ma le tel leitio ile fale. Ya ma la ulitio na lu le ba. O le ma fu anga o le po le fa ye nga wenga ila to. O le o lo toi fa le ya le tulanga. Mai lu va ye solo fa nga solo ai. Ele se me fa yo na tanto fa ya pe a fa yo le fa le tonu le po. Alem fa yo na e ma fu to me lungo le Facebook o le YouTube. Ya ma le tanto penga te fa langi o le radiosamoa.co.nz. Ja, me fai ne fanga ina le tune-in app a lu so ele me ngai o la ko le kio e lunga o tatou apps ya me fai ona e fa fonga me fa o la Bluetooth fo la ta vale ya po le speaker fo I tono lo monta mo la e te ma futo me le tatou tutua e po te menia o ko nga so kimu fa pe ngi mo mi ai level so soni al sunga ya Victor le entire world talo fa Victor man o ngalu ya fa lalo ya fa talo fa to le sunga Fofogamua maluto tua
ya Samoa to poinga mo to malawan ni tula ya malo Samoa malu mai ma to ni o tawa ia o ma ko le palasi ki munga o familianga ka ilo ya au ko po ka yo o ko se familianga Victor okay la ngare te ko ji ko ma o le ma lole ngalwe ma lole fa yo le fa timu pe ona ta wa mai le official va ai tau ile so ya na mai le fai ngora venga so mo le tau tua ya wa le fu lu mana ili sia so ma lo fa pingi il vers fo ya le fu ko ya so ma lo ka ko le injecti ya fai la singa pisio ma to se ma isin ma to aso ngate ya malu le tu nga ini fa le la tu sa ya ma ko ile ta abadi fa tau ya ma to tulangan na monitor le fa tai ya ma le fa tu ya amana ia fa ma to tua ya kata wa ya wa foile fale to tavati ngata foile tavati ma le tawole sangale mu funga bu le tawole vanna lo sangale mu ngo wala tidi ma dua va pi sa de to no sa ya ya o so fu ambali ma de ollo ya ya o passe sia che fa vai ma ave ngo tavali ya tonga ma tino sangale mu me umma ya oni mori yo ma tavali o pa o tavali ava pe fa de to no pa tavali ke de la fa le to wa sui do ka wa de fo ki alu si kupe ko fa ne sa ko si mo ka wa ya le wa de la ki ku pre ko le ki ko ya sui pa ora sa a ro wa mo ki ngo ko sa male mu me uma le lo ta va le to langan na pisita to nang wa son te ya ma so tu nga mai fa le la to sa de ma to nang fongo le ning ya au mai ni en tanto fa pitoa ya ma di fa ma venga ile nei vai so wa nai si la vai lunga le anu le o le kawur ki soli Victor ya so le va ele o ma ku me la vasika we mo ya on mere ya du lunga si kemi ya du lu si kemi ya mo pe on tonne to le sa ya pa pe so app so ngado le cartex kamala ngai mo pa u e to sa e ma to pam o le ma to pe sin le va tasi do e terminei tolu tala to dual ma ko tiso tolu tala fitu tolu ono senator se fa ngai na lo airport ka taxi scan ton tato para lo ya polo airport card afa pelo bawa so airport card facility na tato pam disi fo en so pena na finga de ngai so sani o na tulanga e fa matato se itanga va ya afa te utro ta vale mana tu do so manung maro numero telefoni tu hoting puso mo so ni tenga va ela tato se da so tasi se si fo da tato so ni te utro ta vale ya o man malo ne da so o gasolina ya ol fa mana ina matato va te suma ya utro sa ile mato pam awa ne ngalo from kesi o le LPG e fa te review go so liva tala ile ga semi a fa to fa le tonu pe o liquido from kesi e fa madodo atu e ne fa ina mato fa te mo ina e fa swap aku is fa kesi fo la va mai tonu tato from kesi o le mato fa ni ya anga e mai ai fa le lo ta vale ta si de mato sta maki road ya va per fi federal service transmission service mato fo le o li pe ino so la ta vale fa le tonu mo li so mo transport di fino matota vale fai uma lava ia matou pu pas noko u fax u fai o low spring mo tata spoka au te pole ia se sola vana iso sa mo de pena singa lenga ia matou ia pe te o sumai ia tau pa pe iso va fa mo te soai pi ia matou e ngata fo le matou ta vale fa tau ia ia matou ta vale se fero pe sing ia o le matou hypercars SUV o minivan o tato piki up o Forranger Hilux Nissan e foi matou tava de tuai e vai close so tava de senhor venga como kuai o mo i matou fata mani e te sume langa o ia tanga in piki lo tava de matou fata vali ava pete fia pala nunga matou faina sia awana ingalo le sene malo todo masinga lo bank statement para so tava de ia matou to ingalo lo tava de tuai e vai tu saua Forranger foi na matou fata vali io le matou tava de nega so pon matou ka to vehicle so ki switch en o le totoa va fe me no to sanga na le to viva tala il verso se fe lo pinchi ka manga ku mo lima sulu ia va pe ngai ka so tama tava de tava na mo le verso na to viva tala il verso ia vedi me matou numero o iva do fitu fa to lo o mo so swani mata foder matou pa ia fa le pa o tava ia so me le tasi fitu sulu pejo o tao dai fe ma ko siki mek
penga fia kau fia keu ia lausa se kinega mata masa suli masi ta elua suru anga inunga mo se ta vale lava ang mai ta vale te sweet of the kau piki era se lang I ka kose ki wimro mo te mine I te tatu whare me na le lua su tala le vasu yungo matu finance ia pa ufo pa tuwai ia pa umautai mo tatu fo wili ia a mata malisa I tau tasi na lunga tolfitu so se pena wa mexes ia kua manito ia sumai lava fia rape fia awenga pa ula po isa mo ia fentof tu na tatu tomo tau masani ewa te pole tatano fo iuso peana whenga wenga matau masio sani wili man matau numera o iwa rifitasi tolu ia omitasi a rapeke wevar au mai fulu ko le kare makmasing omilo le tasi ko fulu me lava au na matu mera ia asasi o ngal makto Facebook o ngal formato website o ia ta vale ia te palai me ia fa fo ngamo no manui telenga winga to le ia so fa timu le sunga ia Victor wa velo ia mafunga tambul boli o le tautomala o dangana le entire world and also limited yona la lua o Tara o le o se antola tanto taimia los fulu male lua minute o te le tu line to na lo va Samoa wa ule ne yo kas futialu a wal suia ngila wa le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu amo radio Samoa bevela yo bevela ko manu le kimpo ya fa fianga mole anga yantu mantua mafana wi ainga I le diva ngola Aoauli va ya neola tu fu spa fa mole driver io ma fai ma di lo sa yeah yo time o te fa peane ai o asuia le ta ai gai lauva ai taluona tau mai fia lo ai Ue taule amana ia maita O pea o se pologa Ile fatu aiga Taya ile fa logo le faya vaita E uiso alofa Ue wau fili Ole ato e foi Le tama savai Atoluta Ua salatai So se Ia fama galoma Tama savai Aotaya Ilo uaiga O te leifa afiti le tausia ina O sale ita uina oe O se fafine no fontane Ua o la upele o la uma ataimane Pea I se aea Ue fa apea mai Polo aiga le fa pogai E uiso alofa Ua o fili O le ato e foi
for each amane polonga ano for oi mau ma fau fau le chama fuchanga po ofea sona iunga inei chala te avea le fili uo peo me machani fale anga icha aole nei o chino for tatani Pero a se asa ba a chau no cha mana tu ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Pero a se asa ba a chau no cha mana tu ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe So fa amau le tatu una tala se ia bangana le oti Sina wa ela ma le anga uma le pa aponga se avano amo kicha se yo ucha ua tuai Pero a se asa ba a chau no sa mana Ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Pero a se asa ba a chau no sa mana tu ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Sono se aso Sabi ai lo umanao Te silingia machani Tisanga po lelaki Se ita umai Ya ita uteno fotatani Pero a se aso Ba a chau no sa manao Ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Pero a se asa ba a chau no sa mana tu ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Pero a se asa ba a chau no sa mana tu ai be ale ala be e fiti lava e ui le o pe Pero a se
Se Fofogamua na mauto tasi a suao le rivaingo le Aoauli ma le whantunga ua whaingoina o le a le vea. E lenga tei leo nisi o whantunga mai le kalapulaka pia le tamauli mai le mongtele i sala whai a toai. Ma se tasi na o a fo i whantunga mauto tasi o lena toi langi na mai le AI. Wa me wa toi fia fo i ale tamasava. Iyo he. O le me wa koi fia fo i ale kamasava. E ki ngā ne me ngā gau le whaiawa. E moe le polonga o le lonto ala i le ti ngā. E oe. O lau le sua vai o umare ai ngā i le loku. Fo i mai whai le la kokonga. Ia aia sua sumare sua vai mā oe. E oe kālu si ele o koe whaianga me kā kou le vai kau o kā kou. O le alua i lumare wai ele rei vai tau o le soifuanga. Ja, o se tasi o whaamtalanga lau te whaitau o toi I mai lunga o lea i penga ta whai langi lea le News Talk ZB. O lea o si tila I le whainga malo a New Zealand ina ia toi ilo ilo. Ea le tūlanga lea I ta ua o le RSE Visa Scheme. Ea po a tātou ai inga fo I lele mo le wha ngā solonga leo ngā luenga wha waitain I to tonu o New Zealand. O se li poti e pei o na tui na mai lea I le whainga o le neinga I oinga. O lo whapemba I ema se whaamtalanga e te tau o na toi sila sila. E tūlanga e pei o na awina mai ai ia tangata nei mai e tunu o le Pasifika e au fia I ma Samoa. E le tau e awina mai tangata whainga luenga whaavaitaini ea ma le tūlanga fo I le leo ni tūla fono e pui pui ai I la tau. Mai le sawa ina I tutonu o le nei tunu o New Zealand. E ma o lo whape mai la le malo I le teimi nei. O lea ua a mantau na sila sila I le toe lauliliwina o tūla fono o le nei polkalame pei o na whaanga solo. E ma o le a sila sila fo I nisi o fautuanga e pe o le tui na mai lea I le nei li poti. E au fiai ma le sila sila a le au a company. E ma a la taupa anga ia o atunu o le Pasifika le awina mai ai nei tangata. O le International Labour Organization o le ni poti lea e pei o na o ta ua. E te tau I le malo ma tangata e whainga luenga ina tangata o na whaititia le meka o le migration cost. O le aitu ina tu I tangata whainga luenga whaavaitain. Mai le taimi e te tu uailo anturo e o I le taimi e te taunu wai I New Zealand. Ia e maise le te leo isi mau cost isi Wow, le sina mea e makua pasi ai au ma leo fo le be leo ngā luenga whaavaitain. Le mawhiona ngalo ia tia. Ia le maua o ni whaamtalanga fo I lele inisi o tau ainga. Sa whape leo na malanga mai mō ngā luenga whaavaitain. Ia o soa ilo le Malkovich. Ia wo o antoi manisi tūlanga le maalofia. Ia ma te tau ilona ave se mai o le mesa whaamutu wai. O ke arua kula iei la loi o. Sole se o ke whaia. I le tinga ina o nei o tātou tangata. Ia ma le kele o le kupe ko ese mai lona tutongi e maua. I lea I tūla ma lea fo I tūla. O le tōtele o I lea tau ia malanga mai ngā luenga whaavaitan. Na pauala mea lai le mawhauwhau. O le tupe fo I lele le maua mai lona tutongi to ese le lafonga. Ia ona whaaputu leo le seleni na malafo I seleni Samoa. Ai o se upu foi le leo le iloa o le kele o le kupe le ko ese mai lona tutongi le itula. E makuale malama I hele to tele o nei o tātou tangata. Ia ma nei o tātou tau a ingai e malanga mai mō ngā ruenga whaavaitain. Wai I le tāpenanga o visa ma mea umana. Ia e whaapehatu le whaatita inga o le company a pai. Ia o le whaapehatu leo pai wa nganga o akuala ko I Samoa su e ala tu tangata whainga ruenga. Tāpena mai loma le whainga malanga. Ai tele I sikepu I lunga o le sikepu mua la vole valili. O laua umana I le tupe e te tongina mai le whaangalue ina leo lo visa. Tele mai loa I le lipoti ala matanga aluenga o leo pe whaia o e pe whaia le company I le tupe. E te tongi ai. Ia, manatuala o lo visa. Eoe, uma le visa so antuai malau pasese. Ia, manatuala. I vai teimina ele I ingi va le fo ia fiki le sa warwa ko ngai kala stete
o le vaitimi ni ia o le ua mawhaiona malanga sa mai lava le tangata mai Samoa i Fiti sa welo mai Fiti anga i kalai stitch o le tele lava lau tangata o le ngā lua i nei le motu i vantu o New Zealand mana tua la oi le ua lua me ia wa kaung kokong o le visa ia malo pasisi e le whapea foi leo le akipi uma makua ki le arkipi le kemia kasi ai tau nuu mai nei au kilani ona sau leo le Pasifiki au tu oi po le veni po le alavar ka avali o le vengi foranga e kokongi e oi vai le wakonu me ia ai re kaikai ai fai foi lai tapena mai imani mea ai e whaatali e autou o le ua wha me ia wa e kongia ai e kere i alu e ke whengaluenga o e maua mai le ankarka ko me rewa ia limalo e tau nu antolo le whani le te wha mautu wai o le tele o kampania e au ina mai tātou tangata mai le Pasifika ma Samoa e ona e lātou whale i e mautongi e tangata e oi ia o le whale lāna ia le ala wafia walima ia ngā palasia kuai o koe kere lope koe sengi e mangkong kalake ngā ai a tipila i expenses o le whale o le sile me makuale malmalama i tātou manatua o le wa whale ka vale aku mai lunga i au kilangi o i Hawke's Bay po ngā whea lava le mena e tau te ngā lui ai ia na walima ngā ka ngua kwa ngā o le whale uongu wa vai ele kele o me ia la akipi era o kupe ia fitu lola ia lea whamai o le power ia ngā wafiku ia valu lo ia ia o le kako interneti le whai ei lau VC le po a ko ia i valo e fai marko rental ko ke whiwa i ei ko ngā ruenga. Ua iwa. Ia, whaapopo korole i malisi wa e ngai kasinga. Ia ole vai. Ua e sila mai o ka maili mai e kua. Ua fia me i e wakipi. Mai lau tutong. Ile vai asu. Ua se fu. Ai a whape i mangisi me whaapopo e koi kipi. Ia nga e sila rei. Se fu. A o lea ele i. E rei maua. Ia lau tutongi i le vai asu. O le fo i ele i tipia lau la fonga. E tutongi i le la fonga i tutonu o New Zealand. Te kako wha ukara i eire ke le o le mele fai. Kusa o mea uma matupe uma le company. O le wha alu i le au i le mai o e mai Samoa i nei New Zealand po Australia. Se mai le au soe. E ke koe ko kongia. A o kostlangi po o mea ngi makua i o i li kaka keri ia. O le taulea. O le mole mea ka o le internet. O vengi inkangi ki ekipi i vai aso umare inkangi. Lua. O vengi paipa ekipi i vai aso umare ka o le. Aia e kangola e whaakele o kou ngai koko ngia le pili o le whanele e kas. E to o fia o tauna ekipi ka i luas furkala pe ka i fia kala. Ia a whaifo le internet po le wifi. A whai e kos furu rima o kou ngai le whale kas. A le ekipi mai ele lua se furu ka ala ele vai aso. E le ise inkangi ki lau le langi o se kousa lau ka ala ele vai aso. Wai vai ele makau kia ala whainga o so e ngā kupe le vaenga leo. Ia, e le iwhaingi ka awa le rental. E o aku ele whaha se lau lima se lau ele vai aso. E le ise me valea wa penga lau le langi. Ia, o le ise mea o le pengsing. Se ia kako whauka i ele kele o ngi me ko kongi e kako. O tau ye malanga mai Samoa i ngā ruenga whaawaitai. Ona wha maila ia lea. O le makua ha ma o le leio lea. Ia. E iei fo i manai vaenga i a fiai tātou tangata. Onga o le re māsangi Kongo New Zealand. Ioi. Ngā ngu mai Kongo New Zealand pi e fau le vaai. Sa o loko lo maring. Le koe ngā ingula ngā le la vevea i ngika ko ka vale i vavea. Ona o le lava o le malolo. Ia malisi tūlanga, e whaisi mau no whanga i ngā lui ainis, e rei mangis ka ngā Samoa o ien. E peila o le si tūlanga lina, ia e kauwhenga i loi ngā sila ia. Kālo sia, o le āmakua a maingi me lelei. I le teunga ma le toi teuteuina o le tūla whono lea, mō tangata whainga luenga mai le Pasifika, e au fiai ma tātou, i Samoa. Ia o le whapele o na whainga luenga i na whaawaitain. Ia mai oka o kai, sole, ia ngali. O lau te whaitau o tu i whamai Australia la walantou ia. Ia i skanka, sole.
e o aku i le lua se lau kāla ku pe mau le vai aso i sole so le ia o afu inga ko inga me va pe ngari ia ua le whaianga ko inga me va pe ia e iei foi la mani se o tātou tangata la vai tangata Samoa o le foi iei ngisi o le lokar kaimiringi karukaru ele whakaangu whapolonga nei o tātou tangata o le whika la kou o la kou kanga ka ua makua o valpopoko i Kongo Ngiusila ia na umailo leo nei o tātou tangata ave ese o lātou tusi folau whaafefe le mwhaingalu i whaafefe le mwhaingalu i o whaafefe a e sasi wa koe ki poki o i Samoa so le a whio e whio ngā mera ngai vai ka o ke o fo ui e ake o e sole malong mwhainga e whio ngā mera io e sumali e lau fonga ai mama i e lau whanau i le menga e ka o le aiafu i le se me le leile ngā mea ka o le aiafu ai mo tātou ia i o tātou teimana i o tātou tau a inga ia ngā lurue ngā ruenga whaavai taimi nei kango e whaakarkalangoa whai ei au mai lau peisilipi au mai le breakdown o lau kokongi au mai ioe o te fia vaava ai atu iai whele mele alu lau luas furkala whele mele alu lau kolus furkala ai pele i umalo pasese nga kipi ia wa me vapenga em whaianga alo alo organka o le pasese nga sawe mai Samoa pe ama le fia afe mon tupu New Zealand wai 1 week ia pe kakokarongo ia lua Afrika la New Zealand ioe a whaila o le ekipi ka i lima sfuru le vai aso longo inga e whaase lau ka la i le masina ia o ngai kango le whaake le sfuru rua masinga wofi ioe ia mangkua ka lan ko inga leng whai bai o ma ko e mo ia e vai vai ai lo kuskus ioe o mea o mai tau na tantou manga whangafa ia e ma sila tutoa ia ia wai ele au mai ka ko ngorgia ko e whapolonga ia riska ai mai sea pe a whai o le whai inisio tantou tau ai inisio tau ai ngā le malanga mai sam o le makua me valea ngā me ngā ma fia kelfo ai a faifo lo foi e company nei a wina mai nei o tātou tangata i tono atunu nei ele i wale vankaunga fai i se fuafuanga foi le ave i le kula fong o ngā baua mai e le o le kat ai le wha pe foi le e o le si antulang te le mai lo i le wa inga o mene i foma e wa o le si mea nganga ka whaalonga koe le si vai ki mi le si awari e ki nganga koe a whioki ai makua fefe o e wa i le foma ona famai ha mama tole vai e kasi ale o langang fo i me le ri ka ko keola ele leila lo walo vai le foma ia o isi ka fa lo ngak famai ia ele maungi ma ko soma tole se o ngiu sila le ka ke yo ka ke o i Afrika e ka ke le o ngofo yo ko nga va o le ka ke ngofo le tunu e lima taita ina na me fai e mene yo tu la fon o le mea lalea, ia tau tua nā mātātou, ia kako maka. Aua nge o kako whaakamala, aua ne i o tātou whaatalali. La ngai ia mala me whalero ngā kai kau whaase, ma kau whaabalea i ingisio kai, e leo kanga kau mafo. Ia i lako, e lako ke kofkofo le me leo le kūlafo. O le mea nā le tutupu mai i pe whea, ia ai kālusia, o le le afoi. O le ilo nei tu la fon ma kau fai ki ai le mele o le tangata o le tau e tu tongi le tangata o le fa la ma ia kai e ka wa le fia fio le fa la yanga a wangi o ka ko fa ka mala i le kulanga le a foi ke fa pe le ila ngangu male oi a won fa yan menga e le fia ile i ya tato ma ka ko me ia lo fa ile rongi a wai o le fe ia o ko e fai ngā ruenga ma ko ngā lu ia mbawa i selu mana i mo tātou ai le o fai meise kala i nā watu ia auto ma wha walea ma wha polonga ka kaurko wa kungu ia ma ka ngā kaurko ai ai su e ingo kupe e sa sape ai lau wa ai ko e li linda i malau zavat. Just think a minute, it could change everything. Think a minute. General George Patton is known as one of the greatest soldiers and battle leaders in history. He was also an athlete, poet, and historian.
This multi-talented man was a mixture of great strengths and also some weaknesses. As a boy, Patton was sick and weak, but he disciplined and pushed himself hard in exercise and training, so that he even became a world-class athlete in the Olympics. George's father was a lawyer who never wanted his son to be a soldier. Yet as a boy, George's heroes were all the great soldiers and military leaders of history. He forced himself to be brave and courageous, just like his heroes he had read about. You see, even though his father did not want him to learn about becoming a soldier, George had another person who encouraged him throughout his childhood. This person helped him fight his first childhood battles and trained his body and mind to become tough enough for both world wars that George would lead armies to victory in. In fact, George's closest friend in his youth had to read everything to him, including all those inspiring true stories of the great military leaders, because George Patton could not read or write until he was 12. But George's ally who read to him also taught him how to ride a horse with great skill, as he would do in the First World War. George's friend and teacher, who saw greatness in him even as a small boy and prepared him to be one of the world's great men, was a woman, his mother. It's been said, the hand that rocks the cradle is the hand that rules the world. You could say that George Patton's mother really did rule the world by training her son to become one of the greatest battle leaders of the Allied Army, which saved millions and changed our world's history. But you can have an even greater friend and ally. He'll not only show you the way to greatness, but he'll also give you all the power you need to get there and reach your full potential. Why not ask Jesus to start teaching and helping you to live his right successful way? He'll lead you every day, all the way. Just think a minute. See
le official le Vina Records le vainga o le fiafi ma le pese le tua mamanai tolunga tu le polka benda le think a bit more ma we time to umalava le vainga o le aso o le temilo to e sfulima seconde o le tale o le tula e fa il rifo I fiafi o le aso ma fua so luce fullo le basino a perila loa filuono tal sio ye sanga o le da foi polka mo ma we time to le nei vai tau o le tau sanga. Ja, la anto mo se isi ona fa poponga I le taimi masani I le aso a tau. Mo te mrei usi mai lau fa fonga le toi au nantu tala mai intono o le Pasifika malena lang mai a Miriam. Tala falava malo le soifua I le amatanga le nei yaso si mai lau whaafonga I tala fau o le Radio Samoa. O whairoa le whale pae wanga I atu nei o na sui I Pakistan mo tala noanga o le while mu e ui ele I whaamaoni ane whalawa I tele Iran o le aiaini o na sui anga I atu I lea fuafuanga. Wari putia le CNN whamtalanga Trump e whapea na whana e le Navy a Amerika se waa o loo iei lunga se fua a Iran. Wa amata nei se suenga le militeria Israelu I se ata sa whasoa ina I lunga le social media wa whaeroa nei se pita Israelu o loo ia whaaleanga ina le whaatusa o Yesu I le tu isaute o le panona o le whaatusa I le temina whaasa tau ina Yesu. Whairoa le Israel Defense Force o le vaenga le puipuinga Israelu o lo vava ai le mata upule nei e onga ma o ngā yoinga lea fita ua le talawhea ngai. O lo whaapopeo na si itia le tau le suau u le Strait of Hormuz a o latalata ai le teimi e whaamae ai le tau whinga o whitawinga e pe o na maari rea uma iei a Amerika, Iran ma Israelu mo le umi e lua mai aso. I Iran wa whailoa stasio tangata whaitu la fono si nia le tunu le BBC e le taitai o no lato whamatu watu le whatuntunuina po le vainga o le Strait of Hormuz I Zaisi. Whai mai Ibrahim Azizi o le lato lea ia tatau ma o le a whaia Iran le whai unga sao e au fiai ma le whaatanga ino wa e pasia nei lea o ngā sami. Na ia whairoa fwoi le au lato whaofi fwoi se pili le parlemene e au fiai le mata upule nei. Pailo foi a sisi le whaataranoanga lava lea o lo lātou pui a lātou lava I a tatau mai whainga wha malosi a Amerika. O whairo foi I tustusinga le BBC e fōringa o lo ieini whaailo ni wheese inga I te tonu lama le militeria Iran ma le whaapolikiki. Ta wātangia lea ina wa upuia nisi le minista o le vae whafole a Iran o a Pasa Rakji ina ua whaiania na whaamtaranga le social media e whapea ua tatala ato atoa le Strait of Hormuz. Whai mai nisi ofisa whaasaralawi Iran tusa o lea ua tuua I lava a Rakji le avanua I a Trump na te fola atua I le larolangi o ia ua malo I le taua ma whaamanatu lona manu malo. I Amerika whamai e toa waluta maiti mai le tasi tausanga I le sefulu whātausanga le matua whasi o tia se whaalawalawa na tupu I Shreveport, Louisiana I Amerika. Whamai le BBC o se tangata nanga I ane ma se whana ta whana I tangata e toa sefulu ma sola ese ai se taabalenga o ia whaitu ringa ma leo ma whasi o tia iloa. Ta ue leo lo o mawhatia nei a ingo I lātou wa a fia o nei whanau. A mai se fwoi o malu le malo ma le community a toa I le nei whaalawalawe. E leo whailoina mai leo I le teminei sua foe ua maririu, aina ta ua iei nisi o tamaiti ua afia e a inga I le ua mliu. Lea sua wha a Shama Elkins. Whai mai le pule nu o lea whaitu whato atu lai mai leo se whaalawe whaapea I lo lato pito nu o Shreveport. O nisi na manu nu olo I le wharamai ma talo sanga I nai leo ia talo sanga mo nei a inga ma whatia. E talitonu leo o lea na whaatupuina le whaalawe e nā o ia lava na awa iai, o lo o wha wauru suenga I le nei mata upu. Wa fola le tautupe Australia o Jim Chalmers I le vasenei, e whaitau miliona tangata whaingaruenga o le ama whauna lato mawaina se wheso soani, e awhetala Australia to e se mai la fonga po tax deductions. O li pitia 9 News o lea whainga, o le a wha au fia I le tū la fono, ma o le a amata wha manu le lua whelua fitu po le tausanga fau. Whai mai le a sefe ai fo I le taimi ma le mau ngā ruenga whaatino, ma le a manui ai le tusa ma le ono tesi ma le 2 miliona o tangata whai ngā ruenga.
Ta wele li potero no winga, o le ale toi mana o mia tangata e tu ina atu wha maunga po Oli City, e o atu i le hawheta la moni tupe na wha alu tau ngā ruenga po work-related expenses. E ta ofi ese le atunu i le nei wha aninga le li tau tupe, a tādi ai le isi ra sanga e soso o ai. E mamawhati munga wa awhia i weringi tone e meisere o ngā te tonu o le a ai, wa ua fola ai le awhia o lea whae tua New Zealand i se polo ingo whaalaulawa ti tupu whaafosei le State of Emergency. O wha ngā soro sa i ringo se ri mai Karori e talutun wina o lo misi au iei lo longa i le whae tūlea, ma ua whae lo fo i le wha ai tau, ua tala whea ngai lava o nā ngai e se mai tangata mai no fuanga maola lalo, ma whae tua lo vaia, mai te tauna whaatino le tūranga i te tono le rua se furu whae tūla o lumanai. O whae tū e pe o Wairarapa, Tararua, Woodville, ma Hutt Valley, o lo lapta i e timunga mamafa, whapena fwoi mamatangi malalosi i weringi tone, ma Marlborough Sounds. O whautu e nei le whae tete o tangata mamata i tū, talalata mai o wingo le tau i le whae tūa New Zealand, i le amatanga mai o le nei wai aso. Tala nale Radio Samoa, manuia ngā ruenga le awhenga ia. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.
Yanga mai le lao so bendi le divine ole fia fida o se fuluma le lua minute. O te nei July fa a fe ola to e to e maf to mai talo fa malo la vanga lu malo le o sai. Tu tu mga lu nga pe nga panti e lo to pa e malo to malo fa talvanti a Rachel Sifa mara nga le ma to ndai Glen Innes e mo to mala vale fa nga ina le tanto to to e le nei te mi laso o te le o montino pe na e mana to. Ia le tala e winga il tinale na o whaamtalina i le vaia so na se vaia tunei. Le sa wha vale se tasi na oli. Mai a vea ai leo o antu le se fulu a whetala a si tina o lana tupe sa wha a nganga. Ia mo le tausinga o lona o lai le aso ma le aso. O le tina, e iwa se fulu ma le lua tausanga o lona matua. Ia mai sa wha pela o na tui atu. Ia lona fale se tasi oli, whamai, o ia e le leila na ka muta, e mawhai ona ia wha mai na fui tali vai, wha mai na lunga o apa o le fale, ia mawhai ngā ruenga i lana pala au male a. Ina ua mai ala o na whai e lele, i le ngā ruenga mua lea o lea fui. O le whaatumuina leo le pusa aita le tina i lana whaatau. Na tongi lo le tina i le lua se lauta la, e bita iane le i pine na umana tongi el tina. Ai koe fo ia kule una lea, mawhai il tina. E mali e longa loko. Pe mawhai ngā ia ai kala fuasanga valu se lautala. O langa vale waleanga. Eoi. E aman tuala lena amanta mai le valu se lautala. Fai ai lava. Ma ua o le tulanga fo ile le wate il tina. E toi siaki a tulana se le nila toi. Toi lua tala mai ana savings. Ea mai o lea la safa pelea o na faa la wiloina. Ila na faya so o tuada yatu. Ma faa pea ilo. O na faya se sa ili ngā se leni a ila tau. Ua oso lea lofa ma le misi alofa. Isi neiti na. Ea mai i na yaso talu o na faya le su e ngā tupe lea ila tau. O le na faya lea ngā lue ngā alofa i sietina. E o mai ile teimine. Whamai ua mawala se fulu fitu wawhetala. Mai sa maria ngalili. O le sa lantou mai taua.
Malato frita wina ia le tala lea, e winga I sia tina. Ia mai o se tala fia tele lea. Ua toe mawai le se leni e sia tina. Ma ua whapelea ona toe whafu isi antu wai. Ia lona fia e pei ona sa whapelea ona mowatu. Ina ua whapelea ona whaielea tangata lea tūlanga tau whawa lea. O le vaenga ia ona sila fiele pa ia male mano le tunu. O le neiali, o lo whale pui I le teimine I lana mea ngā sa whai. Ai, e le whapela a whale pui. Ona te ie leo toi tumul tu stupel tina. Leo antu le sifuru a feta lalan selen. Lena ave whanga o ie leali. Ia e awala palapala sa ia whai. Ia mga io inga o le tau whaavalea sa whaavalea isi alo matu. Ia e tolo pulo I nei ni tangata. Lena la tau fua ina. Ia le tino I tupelea. Ua le se furu a feta la leo toi whaa tumu ina o le tu stupel tina. Ua o antu I le telelea. O le se fulu fitu wafe tala. Ia wafa te ia tina. Ia mai sa whapelea o na whaia le mea o le give a little page. Le sa fua ia le toa te leo tangata. Ia sa whapelea o na amataina e siana tamatine. Whamai o le sini sa tauma whaia maua. Po le tupe sa tauma whaia maua. O le ono afe tala peita. Ina ua tu wane I lunga o le TV tasi e New Zealand tala leo. Ia sa whapelea o na lolofi atu le to te leo tangata mafua. Lua sifuru ka la, se furu ka la, lima ka la, lima sifuru ka la, se lau ka la. Lewa mawai le tino I tupena. Se furu fitu afe mono tupu tala. Ia, o le mele to ilo pulo tangata New Zealand. O tangata New Zealand. Po le ama le ale kele o kala I lingei maringa. E olo I tūlanga whapea. Se le lima fua o tangata New Zealand. Ai meise lava. Pea fiai I tangata lautele. Ini mata upu onga whapea. A whaila o nei se sia nei alu atu matutu I atu lau whale. A mise anta tuta mamatina mātutu o nofo taito tas. Kango pu e leia le akaolanga lai singi vesili mo sona ID. Ai a whaia kufu ila ia o se kupe. Ile whainga o se taabali. Ia po le whainga o le ama lea ai polo misi a koe kongi aku lau selengi. Ia e whai ia le lei. A hau o la taia. Ngai sau le ka o I lau whaling singia ngai ke whai mai. O ngai whai ei lau ka abat. Ma o te mautino ai na. E le koe fo ia kura kangaka lea. E koe wha walea nei o tātou ta māmatina mātu. Ia toi wha tumu ele tua mea o wha ngau I nei ni tangata. Ono le alofa I sia tina. A fefo I se mea o tupu I ante o. Ia wha loa wha I loa mai. I lunga o le kako I melinga leo on air at radiosamoa.co.nz. Si I tātou wā ngā I atu ye. Ia e whaisia o ingar ngā ka ula e whaia ngā miu walea wapea. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army or Air Force careers. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so whale motu le lumanai. A whai fo i so whale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aile equity o lo whale. A wani e misiere por kalame, o le malu I whale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai aiona e umia se whale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo whale motu, e whaata wai se isi o whale, le por kalame o le malu I whale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. O le polo kalame o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale ma I lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money na e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale.
Faingo fie mavave. A Chic Homes Limited. Whafsotai mai loa Shemaima, ile olua tasi, lua fitu fitu o valuli maiva. Olua tasi, lua fitu fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. A mata ile aso, mositae au manuia. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
Se ia fea ni se no foanga sa asa abetali ala tato maanga Taui ani isene atu ufua manela fulafua Ona ofai atu ai leo ulangona fainata o walofana Va ai yo fofonga te ena olangona ile po sola Eui ina motu fa ape o se pole monieto ye polonga E fa atai ia soma ia puna ma fofonga ia mo se tali tutusa Ai fa atai se ila fo atau le afi Ai ta fa afe sangai Aululona na mwilo ufatu eliule pope o fetu kukula Ona ofai atu ai leo ulangona faingata o walofana Sufamali now pese tapuni ma melody Peteru. Ile ni vaingo le fiafio walo fana ele gantuile. Yo dela malangi ma le toilangi le mai sfantunga le la usopo le eve be. Tua ul feito to ai masau mai la sunga po la wafio. E se wa e kurka ka mai vai ele ai masofa pe mai sorry. Lele. O tanto fianga ye malema ulu mana yuanga foi lo to ulva solo ya ukila. E se le tulanga le lo fianga ye mana yu tanto ainga wo me masani ile la moe Wellington. O le jamile yo le fa maile fa tulanga o le wa fa la wilo. Ya le tulanga o le state of emergency. E pe o le fa la ulo ina le mo Wellington e antoa. Ele mai ai o timu ngoma mafa sa fiai ya le afo ya le fo ia ai I le po ana po ya mai o lo o tali telefo ya ni si wanga mafa o le afa pele on to luale o le fifidei ya o le po ana nei e pe fo on to luani I le vaveao ana le la fa mai o nisio awala ya ma nisio fale o ainga sa fa pele ona lolo vaya e au fiai ma le Mount Victoria Tunnel le sa tapunia mo sina taimi o no le malo sio wanga ia le sa lo vaiai o le olo o fanga solo le sa ilinga I le pitonu le o Karori o se tama le sa le ilo mai tanu mai lo longa il po o lo o yai pe la inga o timu ngama mafa ia ma o lo fa malo sia le mo Wellington ma le Wairarapa o timunga mamafa o le foi ua fa malosia mo le Tararua district ia maisi dra vaenga leo le Kaikoura coast ia ma o lampata ia I fo ia nisi o le malu le turu misia ila tu o leanga ia tu mo ngā luenga manisi o fuafuang whai ele alanga te tauona e alu ese malo maota po lo lawa e si lielo no foi le fali lo vaia ia o le tulanga iai ia e whaina antu ai malo sa ia o tulanga nai pe ona tau maile I le divainga o le tātou polokalame whamai o mo meo afo o savili mata vilinga o matang o lea la tau te au maia ia mene I o timunga mamafa
ia mai o lo ta ua mai ai ia le toi ngā timu fo i lele pe i o le masa mai i le pakeke vai ia le sau o le timunga ia ma o lo la pata ia i tangata uma ina ia maantala ia ina ia mawhailea o na wha sauina le tōtele a whai o lo a whaina ia mo te malau mo taunanga i sisi ia no whanga o le tamai ono se fulumono tupu tausanga lea o lo tausa ili ai le temi le rei o le tamai suafa ia Philip Sutton o le sa tausa ilia mai ilona fale ia mai nai Karori South Road mai o lo o fa ilo mai le mutanga luenga o leo i Wellington a yeise sina chile fiele be o lo yeise taba ia ona vala wanele o le tas e tanto o nea la la nai Wellington e le afia fina iva mai o antu le lua se fulu ma le fitu ia whainga malanga ba lele ua whapelea ona whaalea o ngā ina mō le so e au fia ai ia va whainga malanga sfulu ma le tolu e taunu wantu ia ma va lele sfulu ma le wha ia po whainga malanga sfulu ma le wha e to se amine tu va mai Wellington e nisio pitonu o New Zealand o le tala le dai pe ona tu i mai a whaila o le televea tuai maoi ia le na e fuafua e tue malanga mai mo au kilani le so mai Wellington ia o le na te le a tātou whainga malanga o le na ua tau fia ona o le malosi o le angi o le sawini tō whatau tau le o antu le iwa se 4 kilomita le sausawa e le i tu la ia mai leo whapea maila ua tāpunia i malebale va lele le temidei na o nei whainga malanga na o le tā ua mai o lea o ngā South Wellington Intermediate School o leo te whaintau o tui whamai o le a whapea leo na tāpunia e le aso a tai au ia mai a whaifoi e imanisio a o ngana e o no a whaina i tui munga malolonga ia atonu e le talawhenga i o nanga i eilea le whana wa o ngai le aso a tai au Pita i o le whamailea onga e mwhai ona toi fo i antu e ama le saunga le mu i lea onga i lea solulu. Lono winga o le aso antai au mo tātu ea onga i whanau ina nofo le whale ma malo lo le le. Au a fo i leo i whafo ka i le kimu ma ka whao i le kimu. E te le ilo arke mea e mo mai i le wila i si paka i whafu. E le teimi lea o lo saume i o ti munga ma savit. A wai ke alu e kofo le mo le mea ka o le wila. Ia wai ke le ai le awhai no tātou. Ia ai le oiloa koe se sire mea ngai ke ki ngai. Ia, mana tuane i la tau i Wellington. Ia ma e whala au iei po a mai le lako pikong. I nai loa hat, apa hat. Ia e pori rua. Ia wha solo koe ngai pi tone ma le kele o le mau pikong. A whai o lenga lolo vai le Victoria Town. Tone, ma kwa i o le o fua i le lolo vai. O longa winga la whale i e au tawhani. Iwa makua upe ai le mole meo le vai ai.
Samoa, tuinang
le Dr. Ron Bandy le divango le fiafila waki le toa na wato se fulu male ono miruto na tale o le tula lima tale lima ona eva fongale se fa bo na tatu tala iva funua ma tala tala ngala ngana peritani yo le fiafila songa fua fa tala fa tuai ai foi ila kamaleo DJ Big K ya polo kamaleo mik man ori mikale ngal wel ni asunga fua ye se tala fa no na tula mai le pitonu o Hastings ile fa ngol ve yaso na se ma vai today ya ole tala le nei ole tala I se lungali ma se la fa na wuto lu ya mai o tala va pedi tate misi alo fai mene yo fana o le winga o le whaamtalanga e le isanga sala mene yo fana ai misi e le fana o laila lo ifo le tai lima tau sanga le mātutua ai o ai I se tūlanga ua mawai o la tau soifua whamaila le whaamtalanga leo te vavai atui o le tina ia sa whaapelea o na whaamanu alia ma fa tope atu ile fale mai ma se tasi o ana tama ile vave au leo sana se ima vai atu nei I se fale lava na tula I mai se fale o se ainga ile popo le vave au leo sa po la sto na ia malama leo sa e pe ona ta wa mai lea ele nei a lipoti ma o le fale o le nei ainga sa fa pelea ona no fuai ia le tamaloa ia malona to lua ma le la whana ua to lua. O nei whana ua to lua o teine uma. Mai o le tasi o le pepe ia Malaysi ua a manta o na savali. Ia mai o li potila e pe o nanta ua mai le so. Whamai. E o hantu I le tolu se fulu leo sa a wai I le ano whanga I le aso nafi. Ina ua ma ua whamatalanga I le tula I mai e o le nei whaalawlawe matautia. Ia masa whapelea ona whaate ia I le tō telo tangata na I Hawke's Bay City. Whamai o le tina mala na whana ua tō lua. O le sa whaamaunia mai leo I le so. O le nei whana, e lelo I fo le tolu tau sanga le mātutua. E pe o na uta ua o le tasi e pepea o leisi o leo sa vat. Sa whapelea ona whasi o tia. I le vaveao lea po le tai au po o lea so sa. Na sei ma vai tunei. Ia masa whapelea o na whaiai lo mara suenga a le mutanga aluenga o leo ai maisi ai ia le lavea I mua e pei o na awa yantu iai na I le no whanga mai le tai au I le tūlai ono. Ia masa whapelea o na maitau inai na iei manisi o tangata sa whapelea o na whaamlua lia. Lua tangata na au ina tūlai I le whalemai mamanu anga tunga e au fia I le tina ma le tasi o lana tama. O le isi ana tama teini, sa whapelea o na mawantu o ia, ua maliwa I lava I lo lantou fale. Ea mai whamai o le tamaloa e nofua I le fale. O le sa awinantu o ia I le fale mai, ma o lo whaia iei tonga fitinga I le so. Ea mai e leo sa I lia leo. Ia se tasi tangata e winga I le neimata upu peitai. E le I whaiani morianga e o mai I le teiminei. O se tala e pito I silio na whaanoa. O nei pe o na uwhaiantu I le amatanga ai le aminatu le tala nei poli potilde. E a matua e iaile lantou e afo. E lantou te awina mai le whanau lea I le larorang. E au noa ma se tala fo I le stamititi e fie sau I le larorang. A o lea fo I la ua toe whai e le tasi o mātua nei. Ia le whai ungai toe ave e se ai nei tamaiti. Mai le nei lalolang. Ai o lea e le mea. E alai o na a fia fua whana. Pea o ina iai le fe se inga lea. I le wā o le tama malitina. A tonu e o iai langona o tātou mātua I nisi o taimi. I le tūlanga lea whapea. Ai a whaina e sao mai iai. Malo le toa o loloto. Ioe, wa e le apa I seisi tūlanga. A wa e mawhaila vai oe. O na ta atia pea le whana, a wa e pio o le tūlanga na. Le pia ma mawhai loto maloto mawhauwha. Ia nei fui toa I ngā soli ngā tūla whono matau tia whapeni.
Pe wha pe fia. Ona e alu wantu masianga e se tulo. Ma wha tino ai se ngai uinga. E le pepe sa e si ina mai le teimi whanto a whanau mai. E o mai le teimi. Ia ua a matau na popula mai o na manta wailoa mai oio le tamama oio le tina. Ia ma ua a mata fui na tau talata. Talo o whaina nei alu alu toto. E le o mai lopo le a se se inga le tamama le tina. Wo wai i le ngā yoinga le al tama. I lona wha ngā ina leo se a upenga. E wha o ai le oti. E le nganta o le tina. Ia a o le la whanau. To o lua le lalo i fole tai. Tolu tau sanga le mātutu. Talo whai. Ina i nei alu al tuto. Ua mau o la ua ola. Ai le aise la angasalo. Ai o lo wha pia mai le lipoti. O le tama. O lana ngā luenga. Ia o le va ia leo o tangata mama. Ia po o se kera fuile. E pe o le ta wa mai le tātou li poti. Ia ai, ona o le, ia ka ilo i. Tate le ilo ka ika po ama fuanga o nimia. Ai, e pito silio na sau le whanua noama le nuti momoi o le loto. Ona, o le a fiama le mau i fua sui fua. O nai whana. Ia le la ile o i lopo le ale tūlanga wo i. Ia le tau tonga o le tamā lea wai. Na paule o le tangata le masalomia. Le na ia whaatino ina ngā yuinga lea. Lea ua ma waiso i fua nei nei whanau. Ia e meise si o lantina. Ia o le tuwa lalo a ia le tātou polokarame a whaiwa ieni langona whaapea i tutonu o mafutanga. I o tātou a inga. Ia wane i manu malo le ti a polo ia to e malau whai unga whai. Tu i lunga. Alu i seisi mea. Alu e whaatala noa lau whaifea. Alu e whaakalangoa kou pakit. Alu e whaatala noa lau epikopo. Alu e whaatala noa ia se au nā lea tua e mawaini si mawhau whaunga lele. Tangata maua tutu Oroi mata uane matu Tangia wefa upekani masusu Leituna o le toe mai Le pai atu mala fusi mai Vato faso mira si e malama ese ai O mafutanga me nei Me fia fia ua fai mala e O aina e ola ine talalele Ai ai o aso eleana E tina umai o anganga O fuuma ai whano anoanga Tangata ua tutu Olo i mata ua le
In this update, heavy rain continues to lash the sodden Wellington region after flash flooding and slips earlier today. A rare red rain warning's been issued for Wairarapa and Wellington, excluding Porirua, until late tomorrow. The region is under a state of emergency. People in low-lying areas are being advised to evacuate. 27 flights have been cancelled at Wellington Airport today. Karori man Philip Sutton remains unaccounted for since his home flooded overnight. Mayor Andrew Little says residents should avoid travel unless it's absolutely necessary. The flooding has been strong enough to move cars, and many manhole covers have also been lifted. Don't take risks, don't drive or walk through flood waters. The government is committing funds to help relief teachers and students get to schools as the fuel crisis rolls on. It says rural and isolated schools report difficulty getting teachers because of associated costs. Prime Minister Chris Luxon says they'll temporarily increase the relief teacher transport allowance mileage rate. He says they'll also lift the conveyance allowance to help children and eligible families get to school. We also know that the sharp rise in diesel prices is putting huge pressure on schools that run on diesel boilers. So we're investing $37 million for 70 schools across the country to replace their diesel boilers quickly. Homicide investigations after the death of a woman and 2 young children in Hastings. Joey Dwyer has more. Emergency services were called to Avenue Road East about 6 a.m. yesterday and found the woman dead. The children died in hospital. A man from the same address is undergoing surgery. Police say no charges have been laid, but they're not looking for anyone else. A team of 30 are working on the case, with the scene being examined today. And One New Zealand's Let's Get Connected campaign has emerged as the nation's most loved ad. Maybe we can try to find him. If you're up to try to that'll do, mate. One New Zealand. Let's get connected. That's news. In sport, the Black Caps have won the toss and decided to bat first in the second one-dayer against Bangladesh. New Zealand are chasing an unassailable 2-0 series lead. St George Illawarra insist they didn't sack Shane Flanagan, but have come to a mutual agreement to part ways with their coach 7 weeks into the NRL season. The Dragons are without a win this year, and their losing streak stretches to 11 when you include the back end of last year. But club chairman Andrew Lancaster says Flanagan, contracted to 2028, was part of the decision to make a change. And the San Antonio Spurs have drawn first blood in their NBA Western Conference first-round playoff series, 111-98 over the Portland Trail Blazers. Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa. Ole dawa whafonga le turo o I se o totonga na o tātou tala I vai whanua I ngana peritani I matala I talonga ole rei whiawhiu le asunga fua I nau tolu ma le awha mirute o tae ni le tu la e lima mo I la tu ma le umana wangara wenga ya na fua I tono o tātou tawaleanga I antu I ngolo whamuri mai ya whamaile whapunga whaperitani foi lele drive to the condition sa a wheo da mawhati mungo I longo tātou motorways le se meo le akuli e fualau se lau kilomita le tula e te alua oi e le mea ngai ke whanonga kua o ngai saunga le mumo oi ia malau pa se senai tau te malanga whaatasi le ni vaenga le via mara tua e te o te le saunga le mui lau whao tauta wa ia ne ia fuspa o lau pa se senai tau te malanga e misi lava pea o le whanau a pea o le au makua ia fai ia ta sole e kokongi erga kai longa ia sala ia pola na ia ticket pe ama wa mai musika mo bana vonga luinga manga se singa la radio Samoa moli o lo mota po lo la ia po le tau fale finga luinga po le fale fo sko inga po ia masilo makuanga le alu foi le ke e fa kinga inga la mu ku kargi via Tautua ia oe isi o nu a ole manulelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le fetua ole le
sialo upale ua motai ao Tafiu e vile atoe ua e moe Fiu e vala aole ai se nau nau O silo uloto a popole pei amole Mana tua mai ita La upele fa amole mole Aue aue au mai ai saupu Se me alelei pe fa asele mutu Saufuna loa lofanei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua i fea O upusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isati alo loto Ne ililo le alofa Ae fotua I se vai ona Aue aue au mai ia saupu Se me alelei pe fa asele mutu Saufuna loa lofanei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le fetua Wale le mama Motu si alo upale Ua motai ao Tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le fetua Wale le mama Motu si alo upale Ua motai ao Sauia e show Ile siva gogo Ole mau I lava lena Ole au talavo Fai mai lava lato E mana o ile show Saulo ala ia E matu ai so so Siva siva ile manaia Alo ia o fai va o mali E mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I au tango no mea Ua leo le lea Au ele au laiti So mai ai le tuisi Milo lo tino masi ove E pe e si Alui lalo e alui luga E alui lalo pe se mata vili Feliu liu ai solo Pe se alu o le maligi
siva mai siva ile manaya. Alo ia fai va o mali e mai le musica. Si o tino e vai e se le mataina. Ia o tano no mea uale olelea. E se lo fomi, pe si vale uosi. E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli oli. Usi ma ola o paga e fa a fesaga i fogi. Oia ole au kuoli. Wa pe oni temoni. Se mai loa, ila usiva Samoa. Oli fa atau salamaya mai sau noa. Ila utaga no me alo sei fai malawitoa. Lau mata ata ua toa. Siva mai siva ile manaya. Alo ia fai va o mali e mai le musica. Si o tino e vai e se le mataina. Ia utango no mea uale olele.
Whawhiwhenga mo le mana vau ngā luenga e le ngata I leo ngā se senga o le rei fiafi e le pa ia mana mano o le tātou. Tarongu ia, whai mali ilo sai le bāse se o tātou o wala I to tono au ki lani nei. Ia ba e wala au ilo wai ngai lo Wellington e po a mai lato ba eo. E lo longa ma ti munga foi peo na whai nei le tele o pitaru ilo tātou lau mua Wellington.
Fly direct from Auckland to APR Samoa with Qantas from June 16. Enjoy meals, drinks, in-flight entertainment and 30 kilos of checked baggage included in your Qantas fare. Plus, take 25% off base fares excluding taxes, fees and charges for children aged 11 and under. Whether you're reconnecting with loved ones or escaping for a tropical break, experience the Qantas difference on your family's next trip to Samoa. Terms and conditions apply. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, mili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fisosoni mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kanesa I whale ma I e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Ta lofa lava. O le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ua mawhai o na awira tula polokalame le leimo o ia so taitasi ona o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. Kalame leimo e talo falava. Mo wope te re lima lo na whai ue balo. I o tau wha au tau ta. I o tau māta ala o lo tau fili o le te apo. O loo whea lua luapi, whapei o se leo na tangi, sa ili sa isi e aina e ia. O mātu le whaamai o le COVID. Ai o sa wha ia, te tonu a taulanga whaatau, e tupulanga tala vau, whale o loa ma o loa, whaanga uia e nei tupulanga tala vau. Na susu e ina ma whaatala noa, ia tupulanga tala vau. Pe ai sia ua le whewhea I le tūla pono. Ai o le tani a isi tupulanga bimita, vale. Ma tau te fia whaatai tai, ia mio kengi malo losi whaamata. O le whaamai lewa a fia ai talapau, o le copycat. O ai tu atu o le copycat, o satani. Tusi mai pe te o satani. Ua fia a mio leona fo. Uilo e satani, o Yesu, e whaatu sa. O le leona o yuta. O ia oso lo voi satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whalo wai. Ia e whaale angaina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le apostolo Peteru. Au ala ta alo. I le malaya satani le au tala bo ue. O le malaya ta alo satani le aise tu la fon. E le aise lau fani. E te le fifiri fo I le taimi e tau ai. E le tu ina mai fo I se taimi e te kolengi ai. E le wala au mai fo I satani. Ta pena o le awa roa te whai te hawe tau wina. E fusu le anga satani. E whaatari tali. Se iwa ai mai. Ua e vai mai lava ma le aiso malosi. Ia o so wha I loa ma tātou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o so wha ia tātou e satani ma wha po oe. Le i tatawan te tātou wha tai tai. Ma muli ia Yesu. Wa e le ma whai e satani. Ona wha to I la loina. Ia tali Yesu. E te ola ai ma e te e fia ai. Wa manitua. E le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City.
Tala mai le langi lo la vea ina na ia a apa mai ai o Yesu i lo lima mai a se mai a ula fano i le afi o le taunu unga le na o ala o satani e sua mali e fa aniu a ati a ole afi a asa i kena lona tali Whanau a lea tua ta pena masa uni uni Ua lata lo tawi Sa tuli loa ina pea u elea nganga paia A o u whaatino le tale ni ma o wha a fia fia O mea ale lalo langi ma le tino ua o ta ia Ina ua fia lo loto elea nganga paia Tama vale ua ia filia Molo na fina ngalo ina ia o faalia O mea nilo ua ia au maia o te faai loa atu O lona matautia Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua faa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ila fina unga safaya e tangata malona anganga Ile taimi lava lea savala awa ile atua I tulu inga ole nei lalolangi atua Tangata o Israelu o I fea mafia Fo I maia I te tonu o tou safa atafia Ua toe alofangi aina e lo utama O Israelu o lona nu umalana fea ngainga O Israelu o lona nu umoni lea I lalo nei Malona ainga Tate te e mai nisi I le nei whaalinga Se watutu sama toma se ilonga o mea eva aya A o fea o lo faa tua I le atua e leva aya E a fio I mea lilo ai le o le faa le tino Faa ia I lunga o lo ulu o lea ua taunu E pule o lea tua I lo uloto e ala mai ai lana upu Ta o fi mawia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua faa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Finangalo o le atua e ui mai I mea mawala lalo Pale faa tauwa ai awala mai ai o lona mana Ai ua tau solo mua lava I le au kerisiano Ona fai upu mai maleva ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le faa le tino Ai ua tau aso tau mata I ala o keriso
Ua whaailoa mai e le atua I tama vale vale O lona finangalo Ua tapunia nei o le alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe au le na ua whaailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua sa e lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa Sa lave ina I oanga sa lale lalolangi atua Ua faa muta ina e le atua o le na avanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia fili filia Molo na fina ngalo ina ia o faa alia Awa ele faa vavau na fina ulea nganga ulea tua Mamanatu o tangata Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe au le na ua whaailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua tapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe au le na ua whaailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Se whakamali o tolu mana misi luki sua le vaenga le fiafi ua tapunia Ea, le fina ngai le anga pa ia mle vao matangata. Tau luka tu ele tātou polkalam ele rimo ele ne fiafi mo le tu ele ngang fa tail sunga le fai au. Ya pasta soli lo longa mo le tātou polkalam ele ne fiafi. Ya ole anto mo se siona fa poponga le temi masani le aso ata yao. Joyce full family uton tale ole tu la e ono tale ono tala I vai fanu ma tala ta longa su ele ono fo ele uso ya sau si fanu su seu si yo lise te mi le po ana ne mo temini fa ola leila ka vale va I pero si singa ya mo le meo le afo ya mo le meo le kalive foi le la upai ngang ko penge ya nga le pe ya ya nga ya wele ko wa nga ke fa ma Taimi umalava utemiti, ia wela upele
silato e malanga foi ilu America ele ngata ile suile ba ai sui fo I folinga awane inalo mai hamo to e foi mai ise aso malanga au nei au kilani to e ba ai au lau pele moni eiti ole pili ai tasile pa maoni pipa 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 pipo pipa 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 ba pipa pa pipa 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 zoom zoom ba pipa pipo zoom pipa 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 ba pipa pa lau pele moni eiti ole fili ai tasile pa maoni Mole tula ngai fa tsa mo mo ta tu ma tanga mai la Aouli ana le la si ule me fo le nei taimi le fia la sengana wale tu tu mali ile ta tu ma tanga poto ala tu tai e vole taimi sa si la vai tai tu le tu lo tu sui fu mo man tu ola ile aso an ta tu silfai I lumo nu ai leo tu nu leo sa no vai sa leo su ya sa to te ma futa si le fu stimula po ana nei manu telina e ala singo joy la ngate leo fainga mano longa fainga lotu ya ma vai enga fo le nei fiafi il pa ia mal malo tanto tu ai a faia nga iska ko wa u mia o ngar ko fa ia nga faile ye le la fili ro ya o ma ko wa yo le pa ngungu ai la so nga fu ke yer ku ma ni fa ma ya ka ko fair nga ko ai le do ola ko ki ya ko vela le mer ko ru pu aranga baru ye tele le via film manu le tu ma tu wa fala pa so I foi Tolo impatautu male penisula mai bolino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani Sulumia ya umasia uhani a omasa balibali le masina sei esu solo ya samo no uatulu sei fai mafia fianga ye mama atene mataba Olo sisi vai ma pepese matata la tulele a oma eva de ilano ole ni na o basi a ukele Taulanga o Samoa I mana tu a pea o polu Ole ingole o su o motu Ele mawhai hanga o nangalo Le tape mali o vai singano Olo o nofo
Mohaitine matama yung alona awala lao papa Le pasina se Yesu solo Ya Samoa lo uatulu Se ifai mafiafianga Ye banga atene matama Olo sisiva ai mapepese Matata la tunulele Aoma emane ilano oleni Na o umasia ubele Wafa APR ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au maimo Ia Samoa Le masina se Yesu sulu Ia Samoa lo uatulu Se ifai mafiafianga Ye banga atele matama Olo osisiva hai mapepese Matata la tukulele Aoma emane ilano oleni Na o umasia upele Emane ilano oleni Na o umasia ukele Good morning, class. Good morning, Mr. Who on a track? Yeah, ole a fight at the Tangalanga. T49. Well, name. Who's on a track? Accent. But yeah, on a track, some of them. Jason. Professor and answer. Yeah. Hi, follow me. Ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora biti. Ufangala